mainan baru. Nama mainan ini adalah Mini Air Tobot. Ya, teman-teman bisa lihat ya. Ini adalah mainannya. Bentuknya adalah, kita coba buka. Oh ya, harganya 35.000. Yuk kita buka yuk dalamnya. Oh, ternyata truk. Ini adalah truk apa ya yang bisa jadi robot. Ayo kita coba jadi robot. Oh, gini. Nih. Terus kita buka. Wah. Ternyata bisa jadi robot. Kita lihat ya di sini. Oh, ini. Ayo coba lihat mana yang sama. Oh, ternyata ini yang sama. Yeay, jadi robot. Terus kita coba kembalikan lagi ya. Jadi begini. Ini kepala mobilnya. Ini begini. Terus ini begini. Jadilah mobil-mobilan. Kita berubah lagi jadi robot. Cepat, ada musuh. Kamu harus berubah jadi robot untuk menolong saya. Cepat, jadi robot. Terbang. Haha, aku adalah robot. Hahaha. Itu. Ini adalah mainan. Nama mainan ini adalah mobil derek. Gunanya ini untuk menderek mobil yang macet. Ya, contohnya ya. Ini kembalikan lagi. Nanti kita derek. Set. Ini jadi kepalanya. Teman-teman, coba kita derek ya. Kita bantu derek ya, karena mobilnya robot macet. Kita dorong karena ini mengganggu. Jatuh. Ternyata mau jadi robot.
Jatuh. Bangun lagi.